Zyprians Kirchen bzw. Zyprians Kapellen sind Kirchengebäude, die nach dem Heilig Zyprian von Carthago benannt sind. Bekannte Zyprians Kirchen sind, St. Zyprians Church, Birmingham Mills St. Zyprian, Bonn, St. Zyprian, Geschwend, in Immenstadt im Allgäu, Bayern St. Zyprian, Kappel, in Kappel Grafenhausen, Baden-Württemberg St. Zyprians Kacitral, Kimberley, Südafrika, St. Zyprians Anglikan Kacitral in Kumasi, Ghana St. Zyprians Church, London Marulibone St. Zyprians Church, Nottingham's Ninth und St. Zyprian Roman Catholic Church, Philadelphia St. Zyprian, Rom, St. Zyprian, St. Zyprian de Mazote, Kastilien Leon, Spanien St. Zyprian in der Gemeinde Santal, Südtirol, Italien St. Zyprian, Wildpulsried, Bayern St. Zyprian, Zamora, Kastilien Leon, Spanien häufig findet sich sein Patrozinium auch in Kombination mit dem Heiligbischof Cornelius von Rom als St. Cornelius und Zyprian.